Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuhin aphat dungjuia kikhel ti topic mangcha in chomcha houlim utin. Hiche topic toh kisaiya kihoulimna dingin amasan lou lho dan ve masa leu hen. Nidang lailai in ti ding ham, phat sot jong ache naipon. Keiho neo lai chan in jong phailei kilho teng le tupe akimangin, Tata tupe ho, ipi ipi ho akimangin, tractor ti ho aum naipon. Changden ahung kijo teng le lei chu ata masangin tupe akimangin, phailei chu akilai in, akilai jou teng le hitin akikoi in, abanin go ahung jut kon teng le, akhovei khu go ahung jut kon teng le, bong le loi toh lou akikai jin. Lou kai lou hon ihet talou diu, lou kai hon ihet diu hin. Lou ilho teng le bong ahile, bong api hin achal hijongle bong hi ni kimang teitei hin. Loi ahile loi neo in len jongle loi hi khat bou akimang jin. Hiti chun loi le bong a lou kai hon ihet diu hin. Alhangpi a turning, lou kai hon turning ibol teng le, amai akihei ding teng le, vei langa kihei ji hin, right langa hi koimacha kihei ngailou hin. Vei langa kihei chu ar, ar, ar akitin. Jet langa kihei chu titi, titi akitin. Line ahung kisuh lou teng le, a line kive ji a, langkon a chu line kive ji a. Ar, ar, titi, titi, ar, ar kiti. Hitia chu lou ana kilho ahin. Aban le ganchate chu, bongte chu ikikholsah ding teng le, ro, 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 kitia. Loi ahile, sau, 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 kiti hin. Hicho hi, ei pau hi ding ham, Esante pau hi ding ham, hijongle, lunghel aumin. Hiti chun, tupia lou hin kilai chu, abana, bong le loi hung kimangcha in, alhangpi in iphailei teu hi, tuhin Lamka phailei ho atamjo inmun, atamjo ti ding abon chang kei in inmun kisu ta jeng jongle, masang lai hi dam tui nia phailei na kilho ahin. Tuhin Lamka kimvel a ho bobo aum tan, nikhat nilei ipi hin ne diu ham, building sunga oxygen hin ne diu ham vang kahepon. Tua isei nom u chu, hitia lou kilho lai in, dam tui ne ana um pon. Gotui bou a kingai ahi jeh in, lou hi avel avel a kaisa na kikoi in, hiti chun go ahung jut teng le langkon a ukai akitat nin, ukai kita ti chu, tulai khangthah hon ihet lou diu, ukai kiti teng le thingpeh tobang khat a hitia kisumam a, hichi jou teng le bu chu alou hon neilou hon pamphel a kithei a, hilouva le lou hon kibol masa a, tia chu lou hung kilho ahin. Hichi lai khang chun bu hi aha ke beh pon. Lou a bu aha peng beh pon, ajeh chu aphat kino tah a kibol, aban le bong le loi hi jeh a hi ei kino jong leu hen, anatoh hi kino theilou ahin. Abang khat hi twisang ahung let khum jin, abang khat hi twi mulou in hitin kum lhung kei a bol louvin ana um jin. Ahile phat ahung kikhel touvin, chomkhat jouvin kabuta kiti khat, khut a kitol ho khu ahung umin. Hicho jong amachal beh pon. Amachal louna kah in leisai, lei atal a, lei poke umna lah ho hi asai jou lou hin. Hicha panin khang hung kiche kit in tractor ahung umin. Tractor iti teng le Ferguson. Adan tah chu Ferguson hin eimi ten Forson itiuvin. Forson tractor alen ho khu, keng li nei ho khu. Hichi tractor in anung lang in, anung lang a hook akoi a umin, langkon tobang umin, hichi langkon tu chun lou akai in. Hiti chun bong le loi in ahapta, ahapta akai chu tractor in a minute apung kah in ajou jeng tan. Hitia chu lou lho hi hung gang mama hin. Ahile hichi Ferguson in anunga langkon tobang pen a akai keu se louvin, avel, avel a hitia hin kai teng le lei khu ahung min ji tan. Abanin ukai kitatna chu ipi tin kibol tam tile, anunga ukai thingpeh ho ipi ipi ho kibol talouvin, tractor te jong improvement khantouna ahung um kit in, anung langa hin ukai hi talouvin, masanga Kubota te tobanga tractor len Forson te anunga akipei khat ahung um kit in, agi agi hin hiche chu tractor lhaiya anunga pei le, lei jouse ta nen jenga, ukai ta jong ngailou a ta kilevel jeng ahin. Hitia hung kibol chun ipi hung ti tam tile, lou hi nikhat sung jeng a jong ta chai thei jengin ahung um tan. Nikhat sunga, nikhat kah se ahilou le apung kah a, pung kah khat, pung kah ni a jong sanggam ni, pari khat, pari ni ti ho chai thei ahung hi ta jeh chun, go hung jut lai ta jongle thek one two three a tractor ni te kikou a kichai thei jengin. Hiti chun lou ga hi nasatah in ahung pungin, ahile alangkhat langa sei dingin, masang lai in keiho neo lai chan in tractor nei ana tam nai pon. Tractor nei te kiletsah dan dan chu ipi ti kisei ding ham. Akiletsah u hi jengin, lhang sung khat a dinga tractor nei khat bou, booking a booking chu Lamka ban um lai ta le petrol pump koma petrol thun dinga line a kigol ho bang jeng hin. Ahile chomkhat jou chun ipi hung ti tam tile, khat le ni in ahin nei ben, ahin nei ben, kho khat na tractor khat le ni, ni le thum ahung um tan hile, masanga sangin a rate jong nasatah in ahung kem in. Masanga a pari, a sanggam a pari a kila chu chomkhat jouvin apung kah in ahung kila in. Pung kah khat na hijat 2000 ana kiti chu atekah na dingin, mi khat bou bou in ana nei lai a, pung kah khat na 3000 ati jongle kipe nom jeng ahin. Hinla mi anei ni le thum, thum le li, li le nga, aban a kho jouse a hung kinei ta teng le ipi hung ti tam. Aman lhom pen pen hung kila ji hin. Aneite jong aman mi sanga lhom jo ding hi ahung kitet tauvin. Hiti chun cheap labor, ti ding ham, cheap price, man lhom tah a lou lho thei ahung hin. Ahile hitia lou kilho jou chun aban ipi hung ti tam tile, masanga bu ham, bu akison jou teng le hampa hung um ho ana kibotdoh ji hin. Chomkhat jouvin hitia hung kibol nom talouvin, hampa lou kiti khat ahung kikap kit jin. Abanin bu la phat ahung hi teng le, chavang kut ahung nai teng le, masanga bu at ding, koite toh bu ana ki-at ji hin, tha lut mama jin, sanggam khat, pari khat ana dinga bang chu mi nga mi 10 hi jongle, hapta khat cheng lut hin. Chomkhat jouvin, machine ahung um kit in, bu atna machine ahung um in, mi khat in achanga jong pung kah khat na pari khat tobang hitia hin chai thei jeng hitan. Ahile hiche bu atna khol keu se hilouvin, abanin ipi hung um tam tile, changdenna khol jong ahung um kit in. Changdenna khol chu masanga tobang hitalou ahin. Masanga hi chang akiden teng le pasal hon aden uva, numei hon bu phai agaput uva, hitia chu changden jong anom anom jeng hin. Lou len tah tah neiten sa jong atha jiu, sa free gakine ji hin. Hitia chu hiche chang pol ho khu Christmas teng le, Christmas hall sahna kimang ji, ahilouva le bongan dinga kimang ji, in sa hon, in bang jutna dinga, santhi le ngoi ho toh hitia poi uva in bang kijut ji hin. Ahile chomkhat jouva machine, changdenna machine ahung um phat chun, achang pol ding aum tapon, achang pol kisan hi avui tobanga hung leng lha jeng ahitan. Hiti chun, chang pol ahung um tapon, Christmas a dinga hall sahna ding jong ahung kivat tai, ti hi hin, hinla, hichea kasei nom chu, masanga chang akiden teng le, jingkah pung 8 vel a kipan a pung 4 pung 5 le, kikhen jia, lou len tah tah nei ho hin, ni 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 thum cheng pi ta, abu achang u chu lou a kigipi den ahi ta kilho ji hin. Hinla machine ahung um a pat in, pung kah khat pung kah ni louvin jong akichai pai jeng tan. Machine te jong lou khat a jou le khat a, khat a jou le khat a hitin akitol phei phei uvin. Masanga hi chang akiden jou teng le lou a pat a bu pot khat, in chan apom an tian akium a. Abana bong gari hung um a, thele gari hung um a. Tua hi tractor in abon a hitia apoh jeng tan. Natoh hi anom mama jeng tan. Masang toh te dingin kikhetna lentah aumin. Hitia hi lou lho hung nom mama. Tui jong ha be talou, tui go ahung jut chet le, kichai chet dinga, tractor a ready a na kikoi jing, loi le bong um talou, ti hi ahin, ahile abana, phat kikhel dungjuia kikhel, ti hi ahin, i topic u hi. Hitin kivonna lang veleu hen, masang lai, ipu ipa teu khang ti ding ham, kei pate neo lai chanin. A dress code ho veleu hen. Jin toka lim lui ho a jong imu diu hen, jin toka anoi lang pal de do, achung lang kiga vot ti ho vel hin. Abang kom le asam u asao jin. Abanin ipi ham tia sangkhol a kivon tiang u jong le alen alen, apa sangkhol kivon to bangin, hitia ana kivon uvin. Asao dan jong sao mama jing. Khat kichep chom le half pant khat jong lhing thei ding khop helai tia hi ana kivon u hin. Abanin phat hung kikhel dungjuiyin fashion jong hung kichange in. Tulai hi a tight tan, a tight ngen ahung kicheng tan, a loose ho hi, mi aki matching tapoi kitia slim fit ahilou le tight fitting ho hung um a, hitia hi phat hung kikhel ti di hi mai intin. Abanin television langa veleu hen, masang laiyin khosung khat a jong television khat ana um jou pon. Area khat a hi TV nei khat ana um. A TV jong aneo a neo nalai. Khosung mi jouse tilouva jong khokim khopam a pat a jong TV ve nom a mi hung. Ahile, hiche TV hi black and white hi nalai. Aning kom langa tou hon kimu pha ji lou in hinla, ita ilunglhai jing, kilunglhai jing. World Cup ahung um dede bang chu black versus white ho kichem ahi jingin. Abang kom le a goal dan jong kimu ji lou. Ahivanga ita lunglut tah a kive ji. A channel jong DD 1, DD 2, Doordarshan 1 le Doordarshan 2 bou um. Film ivet jong le akal a advertise tamtah tah um in, hinla ita kinga jing. Koimacha phun um lou. Light ahung mi le kichai. Inverter ti ho chu manga jong kimat pha nailou hin. Hiche lai phat chun TV len neite chu aminthang ahi jingin. Abanin gophung len tah tah, gopum len tah tah in antenna sang tah tah in akilhungin. Ichan in sang jong le channel ni bou hin, DD 1, DD 2. Abanin color TV khat ahung um kit in. Color TV hi mi nei jou khosunga dinga, anei jou mama hon ahin nei u hin. Hiche color TV ahung um toh kilhonin Star TV kiti khat ahung um in, Star TV chu ipi ham tile, a full form hi Satellite Transmission Asia Region tina ahin. Hitia alen alen, len tobang, ngamanna len tobang, ahita alen alen, satellite tobang ho khu in mai ham in kimkol a kikoi a, ngamanna ding tobang, ahilou le nel di joina ding tobang a kikoi ho khu hin. Hicha hin, TV channel achom chom ahung um pan tan, color jong ahung hi pan tan. Hitobang nei ho hi akimitsah dan dan u hi, a insung kimo lut ngam lou ahin. Ahile Star TV ahung um jouvin, ipi ahung um tam tile, khopi sunga cable ahung um panin, cable hi wire ngen a kiconnect ahin. Abanin wire ho jong ahung down kit in, ipi ahung um tam tile, DTH, direct to home, DTH, ihetna di pen uvin, Dish TV tiu ham, Tata Sky tiu ham, tiu khu ahitan, cable ngailouva, antenna neocha khat um a in chunga kikoi a, wire a kiconnect le, thil jouse amat thei, ti hi ahin. Hicha panin, phat ahung kikhel dungjuiyin, aban ahung khangtou cheh kit in, tua hi tulai tah dinmun a ipi um tam tile, smart TV. TV jouse jong antenna ngai talou, Dish TV connect ngai talou, direct a wifi a, insunga wifi kiconnect pen a pat a wifi iconnect ngai le, channel idei dei kim jing, idei dei subscribe thei, ti hi ahin. Tulai tah dinmun latest a dinga, aban ipi hung ti ding ham kihelou. Ahile hiche toh kilhon chun, cinema hall hoilai lai a jong che ngai talouvin Netflix, Hotstar, Amazon Prime, ti ho tamtah i subscribe pouva ahile, in muna nomtah i deidei vet thei, latest movie ho jong vet thei ahi jeng tan. Alangkhat a hin masang lai keiho neo lai chan in video hall kiti ana um in, video hall khu ahile TV in a TV ho khu cassette na kiplay a, neocha cha, hall neocha cha na kive ahin. Ticket khat na, movie khat na ticket khat cheng 2, movie thum a cheng 5, tia hi kana vet jing, kei movie vet kana thanom mama in. Alang khat na cinema aum kit in, cinema khu ipi ham tile tua cinema iti teu, PVR ti ho khu hitan tin. Hicho Lamka dingin sahlang le lhanglang khat ana um in, tulai Sielmat a ikikhen tobang in, hinla hiche lai phat chun hicho ana hilouvin, tua Lighthouse, Kampu Cinema Hall ana kitin. Achung langa New Bazar jong khat ana um in, New Bazar langa pen chu kana ha het be pon, Lighthouse a pen chu kana ha vet in. Sugnu langa dingin, a hall tha le a hall lui kiti khat aum in, hall ni aum in. Cinema ni aum in, video hall hi tamtah aum in. Ahile, technology hung khantou tou kilhon in, dish TV ho, ipi ipi ho ahung um phat chun video chu abei tan, tuin cinema aum nalai in. Cinema tamjo jong hi cinema hitalouvin PVR ti ho hitin smart tahtah in aum tan. Film tha khat ahung um a PVR a iga vet le anop dan chom ahin. Ti hi khantouna lang hintin. Mobile phone langa ve leu hen. Masang lai in mobile phone ti ho hi ana um pon. Telegraph ana um in, telegram. Tumasang sot louvin telegram chu akichai tan, phase out. Leiset pumpia dinga ladoh ana hitan telegraph. Abanin letter kithot lai khang ana hin. Keiho neo lai in, kapa neo te, inkote, koi koi te, sepai gam a um ho letter ana kithot ji hin. Letter kithot lai in, sepai ho dingin achom bei in, stamp kichoh ngai louvin inland letter kiti khat um in. Letter ji ding ilhep ma hile envelope kisuh jeng ti ho khu ana hin, hicho army te dinga adia facility ana hin. Abanin chomkhat jouvin landline phone ahung um in. Landline phone kiti hi mi jousen ana mo neilou hin. Kei het chanin class 11, 12 kasim lai in Lamka Tuibuang Kamdo venga inkote anei khat aum in, gamdang a hon pupu chu ahin call jin, pupu in akihoupi ding te chu aga kou jin, pung hijat te la kahin call kit ding kitin, hiti chun khat le ni tin ana kihou thei uvin. A phone neipan jong incoming ahi jeh a charge umlou hin, hijongle a phone neipan ami akou lele manin cha thakna ba ana kipe jin. Hiche lai khang chun Kasautii Zindagi serial hung kithan lai jong ana hin. Kasautii a phone tulai mobile tobang, ahivanga satellite phone tobang, a wire umlou, a gui umlou. Ahite ana kihouna khat ana um jin. Hiche khu ana kiven, as, hitobang a kihouna um thei ding ham ti hi keima ten jong kana gel ahin. Abanin Lamka khopi sung hoilai lai mun jousea PCO ana um in, cheng khat na hijat, hijat, hijat tia hi ana kipe jin. Ahile chomkhat jouvin 2005, 6 vel a panin mobile phone ahung um pan tan. Nokia. Phone kiti le Nokia hi jengin. Nokia phone ahung um in black and white. Hiche lai phat chun SIM card la jong ana ha mama jengin. SIM card ila teng le, ila ding teng le ki apply a, lhakhat jou teng le hung lhung a. Abana ahung lhun teng le recharge ana kitin. Recharge kiti tulai recharge ho ana bang lou hin 2006 in ken phone kana nei tan. Adang hon kei sanga jong nana nei masat jo mama deu hin. Masang lai a chu recharge kiti teng le validity recharge ho hin lhakhat na dinga 250 kap ma hile lhakhat valid. Hicha chu mi toh kihou thei hi nailou. Abana talk time, top up hung kiti kit in tin, recharge kibol jou teng le top up hung kibol a. Top up hi paper a ana kicho ji hin. Cheng 5 man, cheng 10 man, idei jat jat ana um in. Top up ibol jou teng le local cheng 1, STD cheng 2 tia call rate ana um ahi jeh a chu. Hiche ho suhbeina ding, hiche ho suhlhomna dinga rate cutter kiti khat hung um kit in. Rate cutter jong achom a recharge kit ngai, magic pack. Ahilouva le SMS pack ana kiti jin. SMS pack ithun ahile, i main balance a pat a message ithot ding le balance kikat louva, a SMS pack bou bou kikat ti ho ahin. Night pack kiti khat aum kit in, jan pung 11 a pat a jingkah pung 7 chan. Mi imut ding phat sunga hi, minute 20 a cheng 1 bei ti ho vel ana hin. Abanin gam chom, ti chu state chom, North East a dingin Assam hi circle chom ana hin. North East state dang jouse hi circle khat ana hin. Atekah dinga Shillong a pat a Guwahati gache ahile, Guwahati a i um sunga, i SIM chu North East 1 ahi a, midang ten ahin call ahile, eia jong incoming charge che veve hin. Incoming charge kahet khet louva ahile, min ahin call teng le, amaho jong bei ding, eia jong incoming charge hi minute khat a cheng khat khat a bei ji hin. Atekah dingin 2009 SSB interview ding kache in Delhi lang kalhung tan. Hichea chun min ahin call teng le, in langa pat a min ahin call teng le, amaho a jong STD a pei, eia jong incoming rate pei. Ahi ti jeh a, koi o, koi o ken hin call ninge kitia, en i call le eia bou bou che a, in langa receive ho a dinga imacha che lou ti ho vel ana hin. Hiche hi interesting thim mama khat ana hin. Abanin phone hung kithang til a, New Lamka lang ho ti dan hi khot tin ana um in, miss call kiti hi a meaning ipi ham jong ana kihe nailou ti ding ham. Khat pan aloipa khat call ame ame a khat pan, "Hello Thang, bang atai?" ti le, "Eh, kon miss call ahi," ti. Hitia chu miss call ana kipe hin. Min a pick up masang a hi ki call teitei. A pick up hale, "Oh, hello, miss call," tia hi phone na kikoi ji ti ho vel ana hin. Chomkhat jouvin smartphone ahung um in. Smartphone ahung um toh kilhonin Google ho ahung um tan. Google ho masang a hi yahoo.com ti ho vel, dot com khang lai ana hin. Abana hitia hi yahoo.com, Gmail, hitia hung um a. Abana YouTube te hung um a. Hung khangtou, hung khangtou, phat chomkhat jouva Facebook ahung um chun leiset pumpi ahung kikhel tan. Muntin gamtin a. Hoilai lai, i loi le pai um ho Facebook account anei uva ahile, tia kimuto thei jeng tobang khat ahung um in. Hiche lai phat na hi internet jong ana hat be lou hin. Mi mun chom a um khat toh kihou ding ahile, kihouna medium ana kiha man penpen chu Skype ana kiti jin. Video call ho jong hi Skype a ana kibol ahin. Hiti chun phat ahung che kit in tuni chan a dinga achul thei lou. Lungsetna chul thei lou kiti bang. Tuni chan a dinga technology achul thei lou le ahi bang bang a ki update jing chu ipi ham tile WhatsApp ahi jeng tan. Masanga hi nungai hel jong le, mi toh kihou ding jong le, SMS a kithotna, a receive u hitam, a receive lou ham ti jong kihe be lou. A receive chu kihe a, asim tam, asim lou tam ti kihe lou. I message amaho koma alhung tai, receive ti khat ana um a, ahivanga read le read lou chu kihe lou ti ho khu ana hin. Ahile tua WhatsApp ahung um chun thil jouse ahung kikhel tan. I lim jong kithot thei, video call jong kihou thei, file jong kithot thei. Tu chan a dinga hi WhatsApp ahung um a pat a fax kiti ho hi che be talou hin, ajeh chu PDF, phone a pat a PDF i copy a i thot le kichai. Fax ho ipi pi ho ngai talou hin. Anom mama jeng tan, smartphone ahung um chu leiset hi akikhel jeng hin. Aphat dungjui a kikhel lou ho hi kidalha pai pai ji. Episode masanga kana sei banga Nokia. Nokia hi tobanga Colgate iti le hanotna lou chu Colgate ana kiti a, ti tobanga hi Nokia iti le phone hi jeng hin. Hinla aphat dungjui a hoilanga pat a competition hung ding ham ti ana gel lou jeh uva, ahi dan dan ahi tia, Nokia leiset pumpi a dinga 70, 80% phone kijo jouse hi Nokia ahi jeh a chu amaho nom tah ana um u le iPhone ahung um chun, smartphone ahung um chun Nokia te hi, Android ahung um chun Nokia te hi, hiche kitetna pang jou talouvin tuhin Nokia kiti le kihe phalou tobang, koima chan adei talou hin. Hitia chu WhatsApp ahung um a pat in leiset khang nasatah in ahung kikhel tan. Tuhin, tua smartphone ho hi aphatchomna ipi ham tile, camera jong nei ngai talou, tulai hi lim kisop talou hin, masang lai in lim a roll ana kichoi in, half roll, full roll ana kichoi in, camera ana kichoi in, lim mun chom chom a ikikap teng le, ijin le le teng le lim ana kikap jin. Ikikap chu ahoi ham, ahoi lou ham ti kihe lou. Abang kom le hui ana lut kha le vang chu kichai dap be. Amasapen a lim kikap, ikap jou teng le studio a ga kichoi a, develop ga kibol, develop ibol jou teng le hita ivetna hile, hiche lim ahoi ahoi ti kihe, aban le lim khu hung kiprint a, 4 by 6, postcard size, standard size, 5 by 10, ti ho hita lim hung kiprint a, hita album ana kikoi in. Tulai lim print ho vang hi um be talou ding hin. Digital a kinei a, abang khat in pen drive a kitoh a, eina TV a ki on lou teng le lim jouse hi aban ban ahung kilang ding, slide show a kikoi jong um tan. Tulai smartphone ahung um a pat in, amasapen dingin camera kichoi tapon, computer natoh jong tamtah atong thei tan, kihouna jong ahin, abanin video call, document kithot lele na jong hi, shopping na jong kimang thei ta, bank a jong kimang thei ta, mi sum thot lele na, mi sum, mi a pat a sum la ding, pe ding a jong kimang thei ta, shopping iche jongle sum nei ngai be be, sum nei ngai sese talou. Taxi dei jongle Ola Uber a kibook ta, KTC a kibook ta. Mi toh mun chom a, mun chom, gam chom a um ho toh one to one a video call kihou thei ta. Abana Modi sarkar ahung um a pat aphatchomna dia khat chu ipi ham tile, data hi ahung kiman mama jeng tan. Call rate um talou, khatvei 2999 recharge ibol a hile, idei jaja sun nilhum jan khovah in kihou jongle balance kichai talou hin. Call lang kati. Video call lang, WhatsApp lang hile chun in data pack chu kichai thei jin hinla. Masang toh banga, minute khat na cheng khat, rate khat hile makhai ti hom talou. 4G ahung um a pat a. VoIP akiti ni chu ipi ham tile, Voice over Internet Protocol. Network aum louva jongle, Wi-Fi a pat a network kiumsah thei hitan. Hichan hin, khantouna hung um in, machalna hung um in, data lang hin nasatah in ahung kimang, ahung kiman tan, aman lom tan. Hiche toh kilhon chun, mun chom chom a kitetna ti dam, competition ahung sang mama jeng tan. Tulai phone hoi nei ho bang chu imacha ngai be talou tobang ahin. Camera chu DSLR camera ho chu kichenna program thupi tah tah hilouva ahile min amang be tapon. Adeh news reporter hon jong eimite Jantar Mantar a, Jantar Mantar a protest inei teng le news reporter camera len tah tah kipo ho hoi talouva mobile ho bou hung ahitan. Hinla a reach hi asao veve, atam veve in. Hiche hi mobile langa technology khantou toh kilhon a, khantouna mama khat ahin. Kinahna langa veleu hen, masanga mi ipi ti na kinah uvam, khut tuma na kinah u hin. Aban thagol papa adih hijeng ti khang ana um in. Khut tum jou chun, thingkeh, thingpum toh ahung kinah uvin, abanin thal ahung um in, thal ti chu bow and arrow ahung um in, nauri ahung um in, abanin single barrel ahung um in, double barrel, automatic rifle, bomb, missile, jet fighter, tuhin drone. Drone bana ipi ham tile cyber, jammer, jammer ho hi ipi pi mancha hijongle akijam ahile hin kichai jeng hin. Drone jong jammer akilha ahile leng theilou jeng, khilha jeng, communication um theilou ti hi hin, hitobanga leiset hi khangtou ahitan. Hijeh chun hiche topic u toh kisai a eimite a dinga ikihil nom u, ihoulimna nom u, khat le khat het dinga ikideisah u chu ipi ham tile, aphat dungjuia kikhel ngai ahi, ti hi heu tin. Masang lai chun lekha isim jongle alekha mama in akisim in. School a kihil teng jongle chalk and duster in, tulai chalk jong kimang tapon, chomkhat jouvin marker ahung kimang in, tun marker jong kimang talouvin smart board ahitan. Smart board hi khut a kicontrol leu le ahilouva le remote a kicontrol a, tulai Delhi khopi lah dia dia smart board ho khu a data jong ipi pi jong ivetsah ding ho abona aumsa. A diagram ho ipi pi ho jong abona aumsa, kifit sa itia Class kila jeng ahitan. Masang laiyin coaching in ala ding ahile physical eima tah niseh a gache ngai. Chomkhat jouvin correspondence ahung umin. Adia competitive exam, UPSC exam ho. Shillong a um nahi a, na coaching la nomna chu Delhi a hile amahon sum nathot jou tengle packet a parcel a hin thot diu, study material jouse parcel a hin thot diu, hiche khu correspondence ana hin. Online jong ana kiti jin. Tulai online ho khu hile direct a amahon link khat ahin pe diu, link a chu na join jeng di. YouTube tobanga paid member nahi ahile, gal a pat a na join jeng di. Atamjo hin online ho adei lhen jo hitan, ajeh chu che le le na phat kiseng talou ding, lekha simna dinga phat tamjo kisuma, phat tamjo kinei ding ti hi ahitan. Hitia hi phat kikhel dungjuia ei jong kikhel ding. Aphat dungjuia ei kikhel louva ahile, leiset khantou machalna in ihin dalha diu, mite nung kiphalou ding ahi ti hi isei nom uvin. Adeh in hiche topic toh kilhona isei diu chu ahile, i movement u, homeland del dan. Mi tamtah in thalchoiya movement del ding. Galte itha pouva ahile, lungtup kimolso ding tia igel u hi dihlou ahin. Thalchoi hi alhangpi in masang lai khang hile chu kholou ahin. Tulai khang a dinga hi thalchoi hi ahithei tapon. Ajeh chu muntin gamtin a lampi alhung tan, satellite alhung tan, satellite akinei soh kei tan, drone in lhunlelna anei tapon. Ahi ti jeh a hi thal toh, meithal kichoiya India government do ding ti hi episode masa in jong kana sei tan, bang bingphu kibang bep ding ahi ti hi ihet u ngai ahin. Hijeh chun mipi movement, democratic movement, mipi alom lom a government natoh suboi thei ding khop a thisan soh louva, kiphinna inei louva ahile hin hithei lou ding ahitai. Hitobang in tu khang in kiphinna nei leu hen, internet jong atam tan, media khang jong ahitan, media chom chom hung uvin tin, Jallianwala Bagh massacre kiti tobang ho hi igam a um lou ding ahi. Human rights violation hi mo um be talou ding, mipi adim changa ihung kiphin teng uleh government jong ichan ham khat a ahin nasa diu ahi ti hi kahin seibe nom hin tin, achaina dingin, tuhin election jong ahung nai tan, nidang teng jong ihung houlim diu ahin. Phat kikhel dungjuia, mi vote kikhehsah louva, thal a kidoiya, hilouva le warning kipea, mi vote ding jouse kikhehsah ti ho hi ibol talou diu ahin. Hicho ibol jeh uva, lamkai ginum tah le lamkai mipi a dinga dingdet thei kinei lou ahi ti hi khah lou phat ahitan. Tuhin Tamil Nadu a election result imu uvin, rickshaw tol khat jong alhingin, mi khat le khat, mi ni constituency khat a vote khat a, vote khat bou a kikheh uva khat pa kai, khat pa kai lou ahin. Hitobang dinmun a igam uva jong aching athem, election tet nom jousen koima koma permission la louva, koima koma kati teng le, thal choi lang ho hin. Koima koma permission la louva party ticket amu a, amu nana na ahile, mipi koma promise adei dei bol diu, kahung kai ahile, hiche kabol ding, hiche kabol ding, hiche kabol ding tia, mipite koma election manifesto nei puma, election ahin tet thei teng uleh, mipiten jong, okay, ama kibol le hiche kimu ding, ama kibol le hiche kimu ding tia hi mipiten adei ahin lhen diu. Tua Tamil Nadu a in jong kasei tobanga, amaho tua party te, actor pa party te ibola hung kai ham tile, a promise ho khu veleu chun, farm loan nei ho kisumang ding, a loan u sah ngai talou ding, bei ding, numei ten sum hijat amu diu, graduate khat in sum hijat amu ding, acha pasal nei ding khat, kinei ding khat aum ahile, sana gram hijat amu ding, thil tamtah promise u hin. Hiche ho jeh a mipin adei uva, alhen u ahi jengin. Eimite hi election campaign imacha umlou. Khatte sum ipe ahile, solid tape ma voting machine chu kikil bet jeng ding direct a, akai ding tobanga um ding, vote kisim ni teng le, vote ijat kamu ding ham tia lungkham lou bia, mi kakai doh, kakai hih doh tia mi aboi lai tah ei chu alopna dinga gan toh ipi ipi toh, hall sa toh ipi ipi toh, na kiumsa ding ti ho hi, hiche hi igam uva aum talouna dinga hi pan ilah diu ahin. Amasapen in lamkai ten lunghin gel uvin lang, hitobang hi um taute. Phat akikhel tai. Thagum aban thalen papa thua mi che che ding, nung kijui jui ding, thal choi choi thahat ding, thal choi choi thua ki-on le le ding ti ho bol da tau tin, election atet nom tet sah leu hen. Amahon promise ahin bol teng ule, a promise chu asuhbut hih louva ahile, a next time le kai lou ding jing. Hitobang mipin ahin deilhen ho khun, mipi lunggel ahet diu hin. Boina ahung um teng le, mipite lungdei bang hia le, ki resign jeng diu. Ale next election, repoll, midterm election, by election, hung um ta jongle, nangho dinga hitia kakipe hin, neihin vote kit uvin atil. Mipiten ngailutna nei a hung ki vote kit ding hin. Hicho chu gel utin, kikhel taute, be le phung jong kingailut behseh ding ahipon. Be le phung kiti hi insung vai ding, nopni danni a insung mi kikhop khom theina ding a iman diu hin. Eimite hin be le phung hi nam politics a ihin man teng ule, thil dihlou lentah hung soh thei hi, ti hi ihet diuva kadei hin tin, i topic u toh kilhonin, aphat dungjuiyin kikhel ute. Tua tractor a lou kai phatna khu bong le loi toh lou ikai nalai, tupe iman nalai uva ahile hin, mi nung mi ma kiphalou ding, nung bek politics a kiche jing ding ahi, ti hi isei nom u hin tin, muntina um hiche YouTube channel ana vea, ana ngailha ho jouse, nabonun chibai le mangpha.